Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tabu mulire kuno. Mwana we tabu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandire mapulogalamu yathu ya kwalembedwa monga amene satamvera pologalamu imene yamatipatsira ndale longosoka Biblical Studies mongweza aliyoyongeresa Khristu ndiwonso longosoka Biblical Studies akutidziwitsa ife omvera kuti mwayi unatsekudwa kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyambira mu chaka cha 2025 mu January mpaka na chaka cha 2026 mu November. Mwina ndino mwina ndiyena adziwitseni za uthenga umene ufunika munthu akhale wambiri wa Khristu akhale ndi certificate yake form 4 akozokhala ndi banja kapena ayi onsewa aloleredwa kudzaphunzira ngati ali zoyenera zimenezo. Pamene timapereka nambala mukudza ntchito nambala imeneyo pofuna kufunsa zokhudza program imeneyi komanso zokhudza skulu imeneyi. Komanso mungokudziwitsani mukozoyang'ana mapulogalamu osiyanasiyana pa tsamba lathu la pa YouTube kungoyang'ana lero ku School Biblical Studies muzapeza phunziro limeneli komanso maphunziro ena ambiri amene angapitirize kuthandizani ndi moyo wanu wauzimu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano Ndine Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu Kulilongwe mmodzi mwa Sanduliza. tikulandireni m'bale wathu Namanika Malunje mama kaba leronso tinolenje chofunika likaiso ndi nthawi yophunzira kuchokera ku Katolika. Tudziwa tukhala mu dziko limene anthu akufuna ndalama mu njira zosiyanasiyana. Ndipo nthawi zino malenso kaziganiza amadzaziona ku chipembedzo mene zinthu zikuyendera. Nthawi zina anthu ena ataya mtima pa chipembedzo ifo akuona zimene zochitika mu zipembedzo zosiyanasiyana makamaka mauthenga ambiri akungokhangana kugona pa ndalama basi. Acha khumi mwapereka Mulungu akudalitsani yezikatereze. Nthawi zonse mauthenga kugona pamenepo zikupangitsa anthu ena kuti popeza zikukwamidwa kwambiri zikukhangana chipinjo tsopano kuti ndene ngopita kuja tukapeza ndalama ngopita kukubasa ali ndipereke ndalama ndingamutere basi kwenikweni chikuchitika ndi chana anthu amadzifunsa mafunso ena ngati amenewo pofuna kubangira kukhani ngati zimene zazitsogolera zipembedzo zina amatoleka vesi mwina chipangano chakale waupezerero anthu kapena vesi lotera chipangano chatsopano koma kulikhotetsa chongo lili kwaniritsedwe kuwaupezera anthu kuti athe kupanga zimene iwo ngati zitsogolera chipembedzo akufuna. Ndipo chimenecho nono chinanso chimene chikusokonezanso zipembedzo zosiyana zimene zikupangitsa anthu kuti ataye mtima pa chipembedzo ndi nkhani yokhudza mwina chakhumi. Tikukhala mu dziko limene ichi chakhumi chioneka kuti chikukambidwa kwambiri. Azitsogolera kufuna ndithu ndalama pafupipafupi. Koma kodi tikati chakhumi Baibulo limafotokoza kuti chakhumi ndi chani kwenikweni? Zikomo kwambiri. Poyamba ndithokoze chifukwa cha phunziro limeneli komanso chifukwa cha funso limene mwandipatsa. Mawu okhaoti chakhumi tikukamba za zinthu zimene zili potere. Zimenezo ndizo zimatchedwa kuti khumi zinthu zikakhala 10. Koma kuti mawu amenewa azimveketsedwa ponena kuti chakhumi amabwera chifukwa cha dongosolo lina limene Mulungu adaliyika pakati pa anthu a Israeli. Tsono dongosolo limenelo ndilo limene limabweretsa kuti mawu azimveketsedwa kuti chakhumi. Poyamba tiwerengapo buku la Leviticus chapter 27 verse yake ya 30. Pamenepa pali mawu otere: limodzi mwa magawo khumi la zonse mdziko, la mbewu zake za dziko, la zipatso za mtengo ndilo la Yehova likhale lopatulikira Yehova. Pa verse ya 32, ndipo limodzi mwa magawo khumi lonse la ng'ombe kapena la nkhosa kapena la mbuzi zilizonse zimapita pansi pa ndodo, limodzi la magawo khumi likhale lopatulikira Yehova. Mulungu akuyika dongosolo limeneli pa anthu a Israeli kuti tsono pamene ndakupatsani dziko lino kuti likhale lanu mudziwe kuti zonse zimene zipezeka mdziko muno
zimene zili m'manja mwanu, dziwani kuti limodzi la magawo 10 limenelo ndi la ine Yehova. Afuna kunena kuti ngati pa khomo la munthu akolola zinthu komanso adaweta ziweto ndiye kuti mwachitsanzo nthawi yathu ino kuti omvera mbetse bwino, akamati limodzi la magawo 10 la zonse zimene muli nazo mulipereka kwa Yehova, afuna kutanthauza kuti mukapeza zinthu zokwana 10 ndiye kuti muzichotsapo chimodzi kuchipereka kwa Yehova Mulungu. Ndiye kuti tikatsata dongosolo limeneli zotanthauza kuti ngati pabanja akolola ndi kutongola matumba achimanga 100 ndiye kuti achotsapo matumba 10 akupereka kwa Mulungu. Ngati anatothola mtedza matumba 50 ndiye kuti matumba 5 apiti kwa Mulungu. Ngati anaomba soya matumba 10 ndiye kuti thumba limodzi lipita kwa Mulungu. Akachita zimenezo makamaka kuzokolola ndi amawuzanso kuti mupite kuzoweta zanu. Ndiye kuti ngati pali ng'ombe zokwana 20 ndiye ng'ombe ziwiri akapereka kwa Mulungu. Ngati ali ndi nkhosa zokwana 50 ndiye kuti 5 zipita kwa Mulungu. Komanso ngati waweta mbuzi ndipo mbuzizo zilipo 10 ndiye kuti imodzi ayinolenga kupereka kwa Mulungu. Tikapita ku nkhani ya chuma kapena kuti ndalama, ndiye kuti ngati munthu ali ndi 100,000 ndiye kuti chimodzimodzi 10,000 ipita kwa Mulungu. Zimenezo zimene Mulungu anazikhazikitsa ku mtundu wa ana Israeli, ndiye kuti kachitidwe kameneka ndi kamene kabweretsa kuti papezeka cha 10. Choncho mota ana Israeli anali kutsatira ndondomeko imene kwa iwo amene asunga ndi kutsatiradi mawu a Mulungu. Choncho chimenecho ndi chimene chimambikitsidwa m'buku la Topatulika Baibulo pokamba kuti cha 10. Choncho mukafunsa kuti pamene tikukamba za cha 10 ndi chani, ndingachifotokozere motero ndithu. Tiyamikire kwambiri chifukwa nthawi zina pali mawu ena amene umakhala ukuwapa koma ngati sukudziwa tanthauzo lake samveka bwino. Yes. Koma mwatithandizira kuti timvetse kuti akati cha 10 ndi chani ndipo chimayenda motani. Nthawi zina pamene mwakamba zimenezo zimakhala zobwino mwina popeza mnayamba kufotokoza zonalimbikitsa pakati pa Mulungu ndi ana Israeli. Nthawi zina chinthu chofunikira kwambiri kuti mwina mutithandizire kuti bwezako mbuyo pang'ono kuti cha 10 chimene chichi chinayamba motani kapena chinayamba bwanji. Zikomo kwambiri. Tikalitsata bwino buku la Topatulika Baibulo makamaka pa Genesis chapter 14 mu verse ya 20. Pamene payambira kumveka makamaka pa nkhani yokhudza cha 10. Pa Genesis chapter 14 verse 20 pali mawu otere: ayamikike Mulungu wamkulukulu amene wapereka adani ako m'dzanja lako, ndipo anampatsa iye limodzi la magawo 10 la zonse. Uyu anali Abrahamu. Abrahamu amalankhula ndi mfumu Melikizedeki. Mfumu imeneyi ndi imodzi imene inapanga kuti mphwake wa Abrahamu Loti atengedwe ndi adani. Komabe patsogolo pa nthawi Mulungu anabwezeretsa zinthu zonse m'manja mwa Abrahamu. Ndi Abrahamu akunena kuti adapereka limodzi la magawo 10 makamaka kwa mfumu imeneyi Melikizedeki. Choncho buku limeneli limene Abrahamu anayamba kupereka cha 10, koma cha 10 chimene chamapereka kwa mfumu imeneyi Melikizedeki chifukwa chowombola mphwake Loti. Buku lina limene tikachoka pa buku limeneli timamvaso zokhudzana ndi Yakobo pa Genesis chapter 28 verse ya 20. Pa Genesis 28 verse ya 20 pali mawu otere: Yakobo ndipo analumbirira lumbiro nati, Mulungu akakhala ndi ine, akandisunga ine m'njira imene ndipitamo, akandipatsa ine mkate wakudya ndi zovalira zakuvala 21, kuti ndibwerenso ku nyumba ya Atate wanga ndi mtendere, pamenepo Yehova adzakhala Mulungu wanga, ndi mwala umenewu ndinawuyimiritsa udzakhala nyumba ya Mulungu. Ndipo la zonse mudzandipatsa ine, ndidzakupatsani inu limodzi la magawo 10.
Yakobo anali ndi ulendo. Tsono ulendo wake unapezeka kuti wagonera mdimba panjira. Ndiye pamene anagonapo adapeza mwala. Ndiye atausamira mwala uja ngati liwiro. Ndiye kuti kutulo kudadzapezeka kuti walota maloto. Pamutu pake patachoka makwerero atayima pamenepo mansi adapita kumwamba. Ndiye pamakwerero paja angelo amatsika ena amakwera. Ndiye atadzidzimuka kutulo kuja ndi pamene anayamba kunena kuti padziko pano Mulungu anali ndine. Chifukwa chimene chamuonekera kutulo chija ndiye kuti adatenga mwala uja mkuyimiritsa. Ndiye pamenepo adayikapo malumbiro ake. Ndiye Yakobo akunena kuti ngati Mulungu apitirire kuyenda nane pa ulendo wanga, komanso ngati andisamalira kumbali ya chakudya nduniteteza pa zina zonse, komanso ngati Mulungu adzandiyendetse mpaka ndidzabwererenso ku nyumba kwa Atate wanga, ndiye kuti Mulungu adzakhala Mulungu wanga, ndipo mwala umene ndawuyimiritsawo udzakhala ngati nyumba ya Mulungu wanga. Ndipo zonse zimene Yehova Mulungu adzandidalitse nazo, ine ndidzatenga limodzi la magawo 10 kumpatsa Mulungu. Choncho pa nkhani yokhudzana ndi Yakobo pamene anali kulonjeza zoti Mulungu akadzamudalitsa, iye adzatenga cha 10 kumpatsa Mulungu. Iyi ndi nkhani ya nambala 2 kumvako m'buku lopatulika Baibulo kuchokera kwa Abrahamu pa nkhani yokhudzana ndi cha 10. Kuchokera pa buku limeneli la Genesis chapter 28 mu verse yake ya 20 pa nkhani yokhudza Yakobo ndi pamene pali tsopano tikumva Mulungu kenaka anapangana pangano ndi ana Israeli atawatulutsa mu dziko lija la Igupto. Anapangana pangano la chilamulo pa phiri lija la Sinai. Anapangana pangano limeneli lapakati pa Mulungu ndi Israeli. Pambuyo pake pamene tsopano Mulungu anayamba kuwapatsa malamulo a Israeli. Ndipo limodzi mwa malamulo amene Mulungu anapatsa ndi nkhani yomwe tinakamba za pa Levitiko chapter 27 verse yake ya 30 kuti Mulungu anawalamulira kuti azichita cha 10. Choncho mukafunsa kuti kodi cha 10 chinayamba bwanji, buku lopatulika Baibulo limatipatsira nkhani ya Abrahamu komanso limatipatsira nkhani yokhudza Yakobo. Kenaka ndi pamene pangano lapakati pa Yehova ndi Israeli linakhazikitsidwa. Ndithu apo mwakambaso fundo zina zimene zili zofunikira kwambiri kunena kuti taonapo zitsanzo za Abrahamu komanso zitsanzo cha Yakobo. Tikupeza kuti anthu amenewa analonjeza Mulungu pamene anapereka cha 10 kwa munthu wa Melkizedeki komanso ina amalonjeza kudzapereka cha 10 kwa Mulungu. Mukandithandizira kuchita zinthu zotere malingana ndi dongosolo limene anali nalo. Komanso tikuona ndithu mulitsimikizira kuti zokhudza cha 10 pakati pa mtundu wa Israeli utasankhika tsopano. Netsopano chinabwera nongokhala ngati lamulo linamangika. Pamene Abrahamu ndi Yakobo amapanga inali lisanakhale lamulo lomangika. Anapereka maufumu wawo. So ndito kupeza kumalamulo linabwera kukhala lamangika tsopano. Ndilo na Israeli analamulidwa kuti aliyense ayenera kupereka ndithu cha 10 kaya kufuna kaya sakufuna koma cha 10 ndi lamulo ndithu amene opereka. Koma pamene lamulo linamangika cha 10 chimenechi chimenera kugwira ntchito motani kapena chimatani nacho chimapita kuti zikomo kwambiri. Cha 10 poyamba tikumbukire kuti dongosolo limene Mulungu anayika pakati pa Israeli monga imene anapangana nayo pangano. Dongosolo la Mulungu linali loti pa mafuko 12 amene analipo ana a Israeli adakonza kuti mafumu aja amachokera mfuko la Yuda, pamene ansembe amachokera mfuko la Levi. Ndikuti analipatula fuko la Levi kuti limeneli ndi limene muzituluka asembe. Ndiye chifukwa fuko limeneli la Levi limene Mulungu analipatula kuti azisankhamo asembe, ndiye kunali kotero kuti powapatsa dziko lija la Kanaani na Israeli, ndiye kuti fuko limeneli la Levi sanalipatse cholowa kapena kuti ndinakwita kuti ngati amagawira minda mafuko aja, ndiye kuti fuko la Levi sanalipatse munda, ndiye kuti samalima samatani. Chifukwa chani sanawapatse munda? Chifukwa chokuti anawapatsa ntchito yoti azigwira ukachisi wa Yehova. Tikamaona pa buku la Numeri chapter 18 mu verse yake ya 20 mpaka na verse yake ya 24, pamene pali maotere: ndipo Yehova ananena ndi Aaroni, ulibe cholowa m'dziko lawo, ulibe gawo pakati pawo, ine ndine gawo lako ndi cholowa chako pakati pa ana a Israeli. Verse 21,
ndipo taonani ndawatinka ana a Levi limodzi la magawo 10 mwa zonse mu Israeli likhale cholowa chawo mphotho ya ntchito yawo ali kuyichita ntchito ya chihema chokomanako. Ndipo kuyambira tsopano ana a Israeli asayandikize chihema chokomanako angamasenze uchimo kuti angafe. Koma Alevi azichita ntchito ya chihema chokomanako, iwo ndiwo azisenza mphulupulu yawo, ndilo lemba losatha mwa mibado yanu, ndipo asakhale nacho cholowa pakati pa Israeli. Popeza ndapatsa Alevi limodzi la magawo 10 la ana Israeli limene apereka nsembe yokweza kwa Yehova likhale cholowa chawo. Chifukwa chache ndanena nawo asadzakhale nacho cholowa mwana a Israeli. Mulungu apatula fuko limeneli la Levi m'mafuko 12 wana wa Israeli, amene watsopano azigwira ntchito kukachisi wa Yehova. Chifukwa chake Mulungu sanawapatse cholowa kapena sanawapatse munda. Ndiye Mulungu anena kuti anayamba kulankhula ndi Aaroni ngati wansembe, kunena kuti tsono iwe sulandira cholowa monga somo fuko lanu la Levi kuti simulandire cholowa. Ine Yehova ndiye cholowa chanu. Pachifukwa chimenechi ana Israeli akamabwera nacho chakhumi makamaka chiziperekedwa kwa fuko limeneli la Levi. Ndi Alevi ndamene amalandira chakhumi kuti kuchokera ku mafuko 11 kwa ana wa Israeli, kuti chakhumi chimenecho ndicho chimene fuko limeneli la Levi lizipeza chakudya. Tsopano amatiwo akalandira chakhumi chimenechi, ndiye tikayamba kuwerenga verse 25 mpaka na verse 28, ndiye Mulungu amauza kuti ndiye zimene muzichita mukalandira chakhumi kuchokera mu mtundu wa ana Israeli, muzitengako gawo lina lopatulikitsa, ndiye kuti muzimpatsa Mulungu. Ndiye kuti Alevi akalandira chakhumi ku mafuko 11, ndiye kuti Alevi adzezina azitengako ndi kuwapatsa sembe kuti akachite sembe kumpatsa Mulungu. Choncho chakhumi chimenechi limadya ndi fuko limeneli la Levi, komanso china amatengako kumpatsa Yehova. Yehova amadya bwanji? Chifukwa chokuti ansembe amakatenga chimene chankuchita sembe pakuwala sembe. Komanso tikaona pa buku la Deuteronomy chapter 14 mu verse yake ya Deuteronomy chapter 14, Deuteronomy chapter 14 mu verse yake ya 29. Pa verse 29 akuti ndipo abwere Mlevi popeza alibe gawo kapena cholowa pamodzi ndi mlendo ndi ana amasiye ndi mkazi wamasiye okhala m'mudzi mwanu, nadye nakhute kuti Yehova Mulungu wanu akakudalitseni mu ntchito zonse za mdzanja lanu muzichitazi. Amafuno nena kuti tsopano chakhumi chilaso chimene chimasungidwa mwina pafupi kwa zaka zitatu, ndiye chikatha zaka zitatu amatengako chakhumi china chimene amachisunga kuwapatsako amasiye ndi kuwapatsanso cholandilira alendo. Choncho m'magawo amenewa ndi amene chakhumi chimagwira ntchito. Ndiye kuti tutanthauza kuti fuko la Levi limene kuti lizidya chimene chakhumi, komanso chakudya chakhumi china azipereka kwa wansembe kuti azipatsa Yehova pakuwala sembe, komanso chakhumi china amathandiza amasiye komanso kulandilira alendo. Choncho mukafunsa kuti kodi chakhumi chimenechi chimagwira ntchito motani, ndithu ndingafotokozere motero. Pamene tikuyandikira kumafika ndithu chakumapeto kwa programu yathu, tifunabe tikhale ndi nthawi kuti mutithandizireponso pa zinthu zina ndithu. Chabwino. Taona ndithu kuti chimenechi chikaperekedwa sichinayi choti amakhalira pansi nkuyamba maphwando osati. Koma Mulungu pamene amauza kuti akalandira nawonso anandidolenga konso chakhumi ukaperekanso kwa Mulungu, chinacho wagwiritsa ntchito konso chinathandizira anthu osowa amene apa mtundu pawo pa Israeli. Ndithudi. Nthawi zina tikamakamba za chakhumi, nthawi zina vesi imene maunobwera mutu wathu ndi buku la Malaki. Chabwino. Malaki chapter chake cha 3 verse yake 8. Tifuna kuti tiwerengekaye kuti mutithandizire kuti kodi pamene pa Malaki pamene amakamba za kutembereredwa kapena kutemberera,
amavuto nenda kuti chani kumene tatoengeni buku limene la Malaki chapter 3 verse yake ya 8. Malaki chapter 3 verse yake ya 8. Kodi munthu adzalanda za Mulungu ndipo inu mundilanda ine, koma mukuti takulandani zotani? Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Verse 9. Mutembereredwa ndi temberero, pakuti mundilanda ine ndinu mtundu wonse. Verse 10. Mubwere nalo limodzi la magawo 10 ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo ndiyese nako tsono ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndi kukutsanulirani mdalitso waukulu, adzasoweka malo akukulandira. Iyi verse yabwera chifukwa choganizira kuti nthawi zina ndi verse imene pamatuka fundo ziwiri zikuzukulu. Tabwino. Pamatuka fundo yonena kuti ngati simupatsa Mulungu, ngati mukumvera Mulungu mu limodzi mmagawo anu komanso muja 10 mukhoza kulandira temberero. Chachiwiri nchakuti mukamuyesa Mulungu kumpatsa zoyenerera mudzalandiranso chani? Mdalitso waukulu. Tabwino. Ndeni verse ina imene mwina zimene zambiri zomaoneka kuti mwina verse ngati mana Mulungu kuja 10 pali temberero, ngati mwamupatsa akudalitsani osaliza chibwana. Kodi verse imene iyi ndife panopa tikuza kuiona motani? Zikomo kwambiri. Ndibwerere mbuyo pang'ono. Pangano limene linali pa phiri la Sinai linali pakati pa Yehova ndi ana a Israeli. Ndipo monga ndanena kuti ndondomeko ya chakhumi, Mulungu pamene amalamula kuti muzichita chakhumi samapereka asadadziwe kuti chidzagwira ntchito yanji, koma amalamula ndi kuwauza kuti chakhumi chimenecho lidzadya ndi fuko la Levi. Tsono pa Exodus chapter 19 pamene Mulungu amakhazikitsa pangano, adanena kuti pangano limeneli ndi pangano ndinu Aisraeli osati mitundu yonse pa dziko lapansi. Ndatenga inu Israeli pa dziko lonse lapansi kuti mukhale chuma changa chapadera. Ndiye tsono chakhumi Mulungu amalamula Israeli. Ndiye tsopano iwo amene analamulira lamulo la chakhumi ndiwo amene akalitsatira ayenera kudalitsika, amene ngati salitsatira ayenera kutembereredwa. Mlandu sangakambirane ndi Israeli koma chige Mulungu kupatsa anthu amene pa mlandupo palibe nayi. Ifa mitundu ina amene pa nthawi imene amapangana pangano adatisiya, choncho mdalitso ndi temberero pa nkhani ya chakhumi sichili mbali yathu. Ana Israeli akachita bwino amene udalitsika, akapanduchita bwino amene utembereredwa ndithu. Verse limeneli Mulungu akulankhula ndi ana Israeli pa nthawi imene anachoka ku Babulo ubwerera kukono kwawo. Koma kuti Mulungu awalole kuti apite ku ukapolo ndi temberero limene linatemberera kuti samatsatira zina mwa izo kuphatikizirapo chakhumi. Choncho anthu ena akawerenga verse limeneli asamakambe ife, koma nkhani Mulungu amakamba ndi ana Israeli. Nthawi zina mwina munthu akhozomana kuti popeza muti munthu sangatembereredwe chifukwa choti za chakhumi zimakamba za ana Israeli. Zonanda zoti ntapanda operekaso lero ndio kuti mwina sindingatembereredwe, kapena mwina munthu timfunse motero ku nkhani ya choperekayi kapena nkhani ya chakhumi ngati chilipo. Chipangano chatsopano chimati chani kwa ife amene tilakhristu amene sitilaya Israeli kapena lamulo la Mose linatha limati chani kwa ifeyo? Zikomo kwambiri. Pangano la Mose linamaliza ntchito yake pamene Yesu amafa pa mtanda. Ndiye kuti kunabwera chipangano chatsopano chimene chayambira pa mu chapter 2. Mpingo wa chipangano chatsopano yamba mu chapter 2, mpingo wa Ambuye, mpingo wa Kristo. Ndiye ife amene tili akhristu chifukwa chakhumi sichili mbali yathu. Mulungu anatilamula kuti ife tizichita chopereka tsiku loyamba la Sabata limene lili Sunday. Tikamaona buku la na Korinto chapter 16, buku la Korinto chapter 16 limanena mawu otere: koma za chopereka chakoyera mtima monga ndinalangiza mipingo ya ku Galatiya motero chitani inunso. Tsiku loyamba la Sabata Yesu wainu asungeka monga munapindula kuti zopereka zichitike pakudza ine. Chopereka chimenechi chimene Mulungu kudzera mwa mtumwi Paulo
akulangiza anthu amene tili akhristu amene aloyera mtima. Ichi ndiye chipangano chathu chatsopano. Chakhumi ndi pangano lakale pamene Yesu amafa pa mtanda, okhomera pa mtanda chilamulo cha Mose, lamulo losunga chakhumi linafikanso pamenepo. Timaona pa Kolose chapter 2 pamene Yesu anakhomedwa pa mtanda chilamulo zonse zinatha khumi zonse zinatha. Koma ife tikapanda bwino, Baibulo limanenanso vuto. Chopereka chathu ife tikuzipereka kopirira chakhumi, chifukwa vesi lanena kuti tizipereka molingana ndi mmene tapindulira. Ndipo chopereka chathu tikuzipereka koposera chakhumi. Ndipo tikapanda bwino, pa 2 Korinto chapter 9 verse 6 limanena kuti Yesu achite monga anatsimikiza mtima, simwachisoni kapena mokakamiza, koma Mulungu amakonda opereka mokondwerera. Koma unena kuti amene amafesa mouma manja manjaso adzadula, ndipo amene amafesa molowa manjaso adzadula. Kutanthauza kuti ngati sitipereka bwino silidalitsika ndithu, koma sikuti ifeyo lidalitse ife chakhumi, koma chimene chalamulidwa mu chipangano chathu chatsopano. Pamenepo pamene tikufika mapeto, pamene munawerenga pa 1 Korinto 16 verse 1 to 2, taonapo zinthu zingapo zimene zimene zofunikiraso kwa anthu masiku ano. Mukati muone pofuna kufananiza chakhumi ndi mmene ife timaperekera, chakhumi amauza anthu opereka ka zokolola zawo, ka ziweto zawo. Nawo munthu ukozofunsa funsolera kuti munthu umakolola daily. Pazoti sukolola daily, kukolola ndi kwa season kapena kwa kanthawi kenakake. Ndenda zoti nthawi yokolola akapereka chakhumi amakhale nthawi imene atali nazo. Ndi pamene chipangano chatsopano chikunena kuti tsiku lililonse loyamba la Sabata. Ndende akhale chakhumi ngati anena zikolola zopereka ndendo zoti wiki munthu uzikolola. Koma zimene sizingatheke. Ndende zimene zikutoneza ndi kuti chakhumi chinatha. Ife tikulamulidwa tsiku lililonse loyamba la Sabata ndimene munthu apereke motani mmene wapindulira. Ndende ngati ineyo ndapindula kwambiri, Mulungu akwembeza ndipereka kwambiri. Ndipereka liti tsiku loyamba la Sabata. Komanso apakamba zawo oyera mtima amene ala Khristu. Komanso akunena kuti nalamulira mipingo ya ku Galatiya ndikuwuzani inunso akuti Akorinto. Ndilo tanda zoti sichimapita kwa Ayuda, chimapita kwa munthu tsopano ina aliyense. Pamene lamulo la chakhumi limapita kwa Ayuda okha. Ndikuti tikuona ndithu kunena kuti chakhumi chinatha, koma lero tili ndi pangano latsopano limene likulamulidwa kuti kupereka kwathu kukhale koyenera mmene wapindulira tsiku loyamba la Sabata. Tiyamikire kwambiri chifukwa anthu mwatatithandizira yankha mafunso ambiri. Chitati tidzipereka chonchi ndikhulupirira anthu sichikhala chipinjo chipembedzo, koma chikukhala chipinjo chipembedzo kwa anthu tikungowakakamiza chakhumi perekani ngati mwa wiki perekani pamene apa kupereka kwa Mulungu ati tsiku loyamba la Sabata. Komanso mmene munthu atali wapindulira, ngati sanapindule ndi sapereka ndipo Mulungu alibenso mulandu. Watu kuchalicha tseka pena pa kachipembedzo china kuti ati mpingo pamene kusuma china chopereka chakhumi. Ndi zinthu zolakwika ndi kwambiri kusadziwa mwina ndomene kunaitsa ife anthu kuti tichite zinthu zolakwika. Iye ayitiyamikire kwambiri m'bale wathu pa programu yathu yalero. Munali ndine m'bale wanu Mvinjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36, komanso mwa nthawi zonse nali m'bale wanga pano Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu timakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe